Nyob zoo cov niam cov txiv, cov viv cov ncaus, phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv yog Sua, kuv rov qab los mus tham ib zaj neej neeg kuj yog ib tug txiv tsev, nws kuj sau nws zaj neej neeg ntawm no los mus rau kuv tham. Thiab yog li ntawd, nej cov ua niam ua txiv, ua viv ua ncaus, phooj ywg txhua leej txhua tus, peb los mus mloog tus txiv tsev ntawm no zaj neej neeg thaum pib kom txog thaum xaus seb zoo li cas. Tus txiv tsev no nws kuj sau nws zaj neej neeg rau kuv tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg tub. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej yug kiag tau kuv ib leeg tub xwb. Ho kuv cov muam lawv yog tsib leeg, peb muaj yog rau nus muag. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd kho npaum cas kom muaj ntxiv es yug tau ib tug tub ntxiv los yeej tsis muaj li lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm yug tau kuv yog kiag ib leeg tub xwb, ho kuv muaj tsib tug muam. Kuv cov muam lawv los hlub kuv tshaj plaws vim hais tias lawv muaj kiag tib tug nus xwb. Ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd los hlub kuv tshaj plaws. Kuv yog nkawd ib leeg tub xwb, nkawd hwm kuv npaum nkaus li lub qe tsis pub kom kuv tawg los yog poob rau hauv av. Nkawd yeej hlub kuv tshaj plaws. Lub zos peb nyob es kuv niam kuv txiv peb nyob no yog ib lub zos loj, nws yog nroog loj heev lawm. Ces nyob rau lub sij hawm kuv twb loj los mus tiav hluas nraug, kuv lub hnub yug twb muaj li 18 xyoo. Kuv niam thiab kuv txiv los yog kuv cov muam lawv yeej ntsia ntsoov kuv hais tias kom kuv mus yuav nyab los yog mus nrhiav ib tug poj niam coj los mus nrog cov muam nyob los yog los ua lawv leej nyab. Kuv cov muam hais rau kuv tias lawv ntshaw ntshaw nyab kawg, thiab muaj kuv ib leeg yog lawv tus nus xwb, kav tsij mus yuav nyab los es los yug me tub me nyuam seb puas yuav yug tau tub coob ntxiv lawm. Txhob cia thiab txhob pub kom poob noob. Kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov muam lawv yeej ntsia ntsoov hais txog txoj kev kawm, lawv yeej tsis xav kom kuv los mus kawm ntaub kawm ntawv li. Lawv tsuas yog ntsia ntsoov hais tias kuv loj lawm ces kom kuv los mus nrhiav poj nrhiav sev, los mus yug me tub me nyuam kom lawv tau puag wb tej me nyuam xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov muam lawv ces yeej yog hais li no tas li. Kuv hais rau lawv tias kuv tseem xav kawm ntawv, lawv yeej tsis pub kuv kawm ntawv li, lawv yeej hais tias kom kuv kav tsij mus nrhiav poj niam xwb. Lawv ntshaw nyab kawg, tsis tag li ntawd los muaj kuv ib leeg xwb ces ntshaw ntshaw kom muaj ib tug poj niam los nrog kuv es wb yug me nyuam rau lawv puag. Lawv laj laj tos kom txog hnub kuv xav yuav es kuv mam yuav lawm. Ces kuv kuj teb rau kuv cov muam thiab kuv niam kuv txiv tias nej yeej ntshaw ntshaw kawg tab sis kuv laj laj mus nrhiav tau ib tug poj niam los mus kom ntxim kuv lub siab los yog yuav los tsam ces yuav tau tus zoo, ces nej yeej muaj kev zoo siab los yog muaj chaw vam. Ho yog kuv mus yuav tau tsis muaj hmoo es yuav tau tus nyab los txog, yog ib leeg nyab thiab kuv yog nej ib leeg nus xwb, haj yam tsis los hlub nej, thaum no haj yam nyuaj siab. Kuv haj yam txawj xav tshaj nej qhov kuv tsis tau los mus nrhiav poj niam. Ces yog li no, kuv cov muam thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj hais rau kuv tias, koj hais dab tsi li ko, yus yog ib leeg tub, yus mus yuav tau ib tug poj niam los, peb sawv daws los mus hlub lawm yog nws phem ces yeej yog neeg phem dhau lawm, yog peb hlub nws yog neeg zoo ces yeej zoo xwb, koj muab xav ntau dhau lawm. Nyob rau lub sij hawm kuv cov muam thiab kuv niam kuv txiv lawv yeej maj maj los mus puag kuv tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, ces lawv yeej yog taij kom kuv los mus nrhiav poj niam tas li xwb. Ces kuv thiaj li nyob los mus txog kiag rau thaum kuv lub hnub yug twb yog muaj 22 xyoos. Kuv cov muam lawv yeej ntsia ntsoov kuv xwb. Kuv thiaj li xav tias kuv los yeej yog ib tug hluas nraug muaj hnub yug lawm thiab. Yog li no, nyob rau peb lub zos no yog ib lub nroog yeej muaj hluas nkauj thiab, tab sis muaj tib co hluas nkauj es tej me tes me taw me plaub hau ces yeej yog txiav luv luv los yog zam daj rhuv xwb. Ces kuv tsis xav tau, ntshe kuv yuav tau mus rau lwm lub zos kom yog lub zos es ncaim peb lub nroog loj no mus ib lub zos me zog, es kuv mam li mus nrhiav ib tug nyob rau lub zos tseem yog toj siab, los thiaj nrog kuv nyob tau, thiaj nrog peb nyob tau. Ho yog cov nyob rau hauv peb lub zos no xwb ces tib co tsheb los kuj txawj caij, yeej yog hnav tej me ris tsho zoo zoo xwb ntshe luag yuav los nrog yus nyob tsis tau vim yog peb los kuj tsis yog ib tsev neeg muaj muaj nyiaj thiab, yeej yog noj nyog nyob nyog xwb. Ces thaum lub sij hawm kuv twb los yog ib tug tub hluas mus muaj hnub yug li no lawm, ces kuv xav tau li no rau kuv lub siab ces kuv thiaj txawm caij. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub kuv, kuv yog ib leeg tub xwb, ces nkawd yeej ntsia ntsoov kuv los mus hlub kuv tshaj plaws. Ces nkawd yeej los mus peem yuav tau ib lub niag tsheb mos taus los yog tsheb cav rau kuv thiab. Ces nyob rau lub sij hawm kuv xav tau tias kuv yog ib tug tub hluas twb los mus muaj hnub yug lawm, ces kuv thiaj txawm muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub niag tsheb mos taus es yog tsheb cav nkawd yuav rau kuv ntawd. Lub zos loj es peb nyob ntawd ces txawm muaj ib txoj kev ncaim mus rau ib lub zos kuj tseem yog lub zos toj siab thiab. Lub zos ntawm no los neeg kuj cav cav hais tias muaj cov ntxhais los mus nquag ua noj ua haus pab niam pab txiv kawg. Ces nyob rau lub sij hawm kuv caij kuv lub tsheb tuaj mus txog ces peb yeej muaj kwv tij nyob rau hauv lawv lub zos es kuv tuaj mus tham hluas nkauj hauv thiab. Ces lub sij hawm kuv tuaj mus txog ces kuv txawm tuaj mus so rau ntawm peb cov kwv tij. Kuv muab tsheb los yog kuv lub nra tso rau hauv lawv tsev ces kuv txawm mus yos hluas nkauj. Kuv mus pom ib tug hluas nkauj nyob tsis deb ntawm lub tsev kuv tuaj mus so ntawd. Tab tom yog ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj kuv tuaj mus pom no ces nws lub hnub yug tab tom muaj kiag 16 xyoo, tab sis nws yeej yog ib tug neeg tab tom rog kiag zoo nkauj kawg. Nws yog thwv neeg rog los mus tau, yog yus muab yuav tau los es yug me nyuam ntshe nws yeej tsis paub yuav los mus puas heev. Nws yug me nyuam tag nws tsis yog thwv neeg yuag, nws yug tag nws yeej zoo li qub. Kuv thiaj xav tias cov poj niam zoo li tus no kuv thiaj li nyiam, thiab yus yuav mus yug me nyuam laus los thiaj tseem zoo nqaij zoo tawv. Thaum lub sij hawm kuv tuaj mus pom tus hluas nkauj ntawm no ces kuv los mus pom nws ces kuv nyiam nyiam nws lawm rau hauv kuv lub siab lawm. Ces kuv thiaj txawm los mus noog cov kwv tij kuv tuaj so ntawd tias tus hluas nkauj es nyob tom lub tsev tod es nws lub npe hu li cas thiab nws puas tau muaj hluas nraug, nws puas nquag nyob rau hauv nej lub zos no. Tus ntxhais es koj pom tod yog ib tug neeg nquag, nws niam thiab nws txiv nkawd los nquag nquag kawg mas ua teb qos ntoo los ua ntau ntau, ua liaj los ua ntau ntau, nej xyoo ua teb pob kws ntim rau hauv cov phawv. Nws khwv khwv kawg, nws twb yog ib tug ntxhais los mus kawm ntawv txog rau hoob rau xwb. Ces lawv tsev neeg yog ib tsev neeg khwv khwv tag siab ces nws thiaj li txawm tawm ntawv los mus pab nws niam thiab nws txiv nkawd. Nws yeej yog niaj hnub tuaj mus ev pob kws pem teb los mus pub qaib pub npua. Nws niam thiab nws txiv lawv mas ua teb pob kws ntau ntau ces hiab ib lub phawv loj loj tag siab tso rau pem teb. Ces mus sau, nej xyoo mus sau cov pob kws ntawd coj los mus ntim rau hauv lub phawv. Ces lub caij twb tsis muaj pob kws lawm los yeej pom nws mus ev tau tsheej kawg pob kws ntsia ntsia los tseem nqa ob lub taub los ua kua zaub tsuag ntawm tes los thiab tiag. Yog tias koj pom tus ntxhais tom no koj nyiam, yeej yog ib tug ntxhais zoo kawg, peb yeej pom zoo koj mus yuav. Koj niam thiab koj txiv yug tau ib leeg tub xwb, yuav yuav ces txawm yuav tej tug zoo li no ntag lauj, thiaj los mus pab tau koj niam koj txiv nej lub neej, koj tej muam los ntsia ntsoov koj lawv thiaj muaj kev cia siab. Tus no yog ib tug neeg siab zoo, nws tsis lam tau cem tej laus los yog tej yau, nws yeej yog ib tug neeg zoo kawg lawm. Thaum lub sij hawm kuv los noog kuv cov kwv cov tij ces lawv txawm teb li no rau kuv ces ua rau kuv zoo zoo siab kawg hais tias zaum no ces yuav tus no ntag lauj, kuv xav kiag li no tau rau hauv kuv lub siab. Ces kuv nyob tos tsaus ntuj ces kuv txawm mus tham nws. Nyob rau tsaus ntuj es kuv mus tham nws ces nws yeej hais lus zoo zoo rau kuv thiab. Nws yeej hais tias nws niam thiab nws txiv lawv yog ib tsev neeg txom nyem, ntshe kuv tsis muaj lub siab hlub nws tiag xwb. Ces kuv yeej yog los mus nrog nws nyob, kuv ntsia nws zoo nkaus nws yeej nyiam kuv kawg thiab. Ces wb txawm los mus sib tham tau ob peb hnub xwb ces nws hais tias nws hauj lwm ntau ntau, nws yuav mus teb thiab yuav los mus txog rau caij luaj teb, nws tsis khoom li lawm. Ces ua rau kuv nyiam nyiam nws kawg ces kuv yeej npaj siab tias tham nws zaum no es rov qab los mus txog tsev rov qab tuaj tham ib zaug ntxiv kom paub nws siab zog hais tias siab ntev los siab luv xwb ces tig loo tuaj yuav lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm Kuv tus hluas nkauj ntawm no tsis khoom li es nws yuav mus ua teb es pob kws hauj lwm ntau ntau. Kuv nrog nws mus los nws tsis kam, tsam lub teb lub chaw pom ces tsis zoo nkauj. Ces kuv thiaj txawm rov qab caij kuv niag tsheb mos taus los mus txog tsev. Kuv los mus piav qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd hais tias yog li ntawd ces kav tsij yuav xwb. Yog peb cov kwv tij nyob rau nram lub zos nrad twb los mus pom zoo thiab lawv twb paub hais tias yog ib tug neeg zoo los yog ntxhais zoo ces yuav los tau kawg. Nkawd mas yuav thaum twg los yeej tsis txhawj li, nyuj twm los kuj muaj thiab, ib leeg tub xwb, yeej yog tos nrhw seb puas yuav nyab los xwb. Ces nyob rau lub sij hawm kuv los txog tsev ces kuv txawm los hais li no rau kuv niam thiab kuv txiv tag, ces nkawd kuj yuav zoo siab kawg thiab. Ces txawm nyob tau tsis ntev tom qab ces kuv txawm xav tias kuv mus ib leeg tsis lom zem. Ces kuv yaum kuv ib tug phooj ywg nrog kuv mus tso, mus tham thiaj li lom zem thiab coj nws mus nrhiav ib tug rau nws thiab. Ces kuv txawm yaum nws ces nws nrog kuv wb mus, mus txog mus tham kuv tus hluas nkauj. Ces kuv tus hluas nkauj hais lus txawv kiag rau kuv lawm. Kuv twb tsis hais tias kuv mus ib leeg xwb hos thaum lub sij hawm kuv coj kuv tus muj ntawm no mus ces, los yog kuv tus phooj ywg ntawm no mus tham kuv tus hluas nkauj ntawm no ces, kuv tus phooj ywg ntawm no yog ib tug neeg txawj hais lus tshaj kuv thiab kheev tham zog kuv. Tsis tag li ntawd nws tseem yog ib tug neeg zoo nraug tshaj kuv thiab. Ces ntshe kuv tus hluas nkauj ntawm no cia li los mus nyiam kuv tus muj los yog tus phooj ywg ntawm no tshaj kuv lawm los ua cas. Kuv tus hluas nkauj yeej hais lus txawv kiag rau kuv li. Ces kuv tus hluas nkauj es kuv mus tham ntawm no, ces nws yeej muaj kiag ib tug muj los yog ib tug phooj ywg nyob kiag ntawm lawv qaum tsev, twb tsis kem laj kab li, ua tsev sib twb nkwb nkaus xwb. Ces nkawd yeej sib sib nrog kawg thiab. Ces cas kuv coj kuv tus phooj ywg ntawm no nrog kuv mus tham kuv tus hluas nkauj no es nws yuav coj txawv luaj rau kuv. Ces nws thiaj txawm hais rau nws tus phooj ywg ntawm nws qaum tsev hais tias nws nyiam kuv tus phooj ywg xwb, tsis tshua nyiam kuv lawm, vim hais tias zoo nkaus nws tus phooj ywg txawj txawj thab neeg los yog nws yog ib tug neeg kheev tham thiab hais lus luag ntxhawv ntxhi xis nyiam dua li kuv. Ces ua rau kuv tus hluas nkauj ntawm no coj txawv kiag rau kuv lawm. Ces nws tus phooj ywg ntawm no los mus nyiam nyiam kuv kawg thiab ces nws txawm qhia rau kuv hais tias, koj tus hluas nkauj qhov tsis nyiam koj, koj coj koj tus phooj ywg tuaj, es koj tus phooj ywg zoo nraug tshaj koj, cia li mus nyiam koj tus phooj ywg lawm thiaj li tsis nyiam koj. Nyob rau lub sij hawm kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg los yog nws tus muj los mus qhia kuv li no ces ua rau kuv mob mob siab kawg hais tias, ua cas kuv tseem coj kuv niag phooj ywg ntawm no nrog kuv tuaj mus tham kuv tus hluas nkauj no es kuv tus hluas nkauj ntawm no tseem tig los mus nyiam kuv tus phooj ywg no tsis nyiam kuv lawm thiab. Ntshe zaum no mus tsev txhob coj nws tuaj lawm ua cas. Ces kuv tus hluas nkauj tus viv ncaus ntawm no txawm hais rau kuv tias, koj txawm ua li ko los yeej tsis tau, vim hais tias nws yeej hais rau kuv tag tias nws tsis nyiam koj. Hais txog yus yog ib tug ntxhais lawm ces hluas nraug tuaj yus yeej nrog hais lus, tab sis hais txog qhov mus yuav noj nyob ua ke, ces yog yuav koj tej zaum nws tsis kam, yog yuav koj tus muj nws thiaj kam. Ho yog thaum lub sij hawm kuv los mus hnov kuv tus hluas nkauj tus viv ncaus tseem hais li no rau kuv thiab ces haj yam ua rau kuv npau taws thiab mob siab. Kuv tus hluas nkauj ntawm no mas lawv yeej yog ib tsev neeg txom nyem tab sis lawv ho muaj mov noj, lawv ho tsis tau mus khawb qos coj los mus xyaw mov. Ho kuv tus hluas nkauj es tus viv ncaus ntawm no nyob kiag ib vaj ib tsev ua ke ntawm no ces lawv yog ib tsev neeg los mus txom nyem kawg, lawv noj mov. Ces kuv tus hluas nkauj tus viv ncaus ntawm no ces nws yeej yog los mus cub mov tag ces cub qhov txhuv kom tsawg zog, ces laib kaus li ib taig qos coj los mus xyaw cov txhuv es mam muab cub coj los mus noj thiaj li txaus noj dhau xyoo. Ces nyob rau lub sij hawm kuv tuaj mus tham kuv tus hluas nkauj ntawm no ces nws txaj txaj muag los mus ua mov noj, vim hais tias yuav xyaw qos kuv nyob ntawd kuj txaj txaj muag thiab. Ces nws yeej yog txaj txaj muag kawg, muaj qee zaum ces nws yeej hais tias peb noj li no xwb nej pom nej puas ntshai, nws yeej hais kiag no rau kuv thiab. Ces nyob rau lub sij hawm es kuv coj kuv tus phooj ywg mus tham kuv tus hluas nkauj ntawm no ces nws txawm tsis kam los mus tham kuv. Ces kuv ntsia kuv tus hluas nkauj es tus viv ncaus ntawm no ces nws txawm los mus nyiam nyiam kuv kawg. Ces muaj ib hnub kuv tus hluas nkauj tsis nyob tsev lawm ces kuv txawm mus nrog nws nyob seb nws yuav hais li cas ntxiv rau kuv. Ces kuv mus nrog es kuv tus hluas nkauj tus viv ncaus ntawm no nyob ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj txhob ua siab coob coob mas. Nim no txawm tias kuv tus viv ncaus los yog tus phooj ywg ntawd tsis nyiam koj lawm los tsis ua li cas, xav tias tseem tshuav ib co neeg seem zoo li peb no, txom txom nyem kawg kuv niam thiab kuv txiv peb ces yeej yog noj mov qos li no xwb. Txawm tias koj tus hluas nkauj ntawd tsis nyiam koj lawm los twb tseem tshuav kuv ne. Nws nyiam koj tus phooj ywg lawm ces koj kuj tham kuv xwb, twb tseem tshuav kuv. Nyob rau lub sij hawm kuv pais noog kuv tus hluas nkauj tus muj ntawm no ces nws txawm teb li no rau kuv. Ces kuv yeej ua ib siab los mus nyiam kuv tus hluas nkauj tus viv ncaus ntawm no tsis tau li. Vim hais tias kuv tus hluas nkauj nkawd ces yeej yog loj ib yam nkaus sib luag zos xwb. Tab sis kuv tus hluas nkauj ho yog tib neeg rog, tus hluas nkauj es yog nws tus muj ntawm no ces ho yog ib tug neeg tsis tshua rog heev, thiab kuv ho nyiam nws tsis tag li kuv tus hluas nkauj. Ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab coj kuv tus phooj ywg ntawd los tsev, ces kuv txawm chim chim rau kuv tus muj los yog tus phooj ywg ntawd. Kuv thiaj li muab xav tias kav liam txhob chim, yus niam yus txiv yug tau yus los, yus tsuas zoo nraug txij no lawm xwb, kav liam puas chawj. Hluas nkauj txawm tsis nyiam yus lawm los kav liam. Ces txij ntawd los ces kuv tus phooj ywg ntawm no los nws txawm tsis los mus yuav kuv tus hluas nkauj thiab. Ces ua rau kuv tus hluas nkauj kho kho siab ces nws txawm mus pom ib tug hluas nraug tshiab. Ces nws khiav mus yuav txiv lawm lauj. Nyob rau lub sij hawm es kuv los mus nco nco nws no, kuv npaj siab tias kuv twb yuav yuav nws, kuv txoj kev hlub kuv los mus muab rau nws thiab nyiam nws tag nrho kuv lub siab lub ntsws. Kuv tseem npaj siab tias kuv tus phooj ywg los tsis mus tham nws, vim kuv tus phooj ywg ntawm no lawv niam thiab lawv txiv yug tau lawv coob dua peb. Ces lawv yog ib tsev neeg los mus txom txom nyem kawg thiab, nyob lub tsev vov nqeeb nag yeej xau ntsij ntsuaj xwb. Ces nws thiaj tsis tau los mus tham txog qhov los mus yuav kuv tus hluas nkauj li. Ces nws thiaj txawm khiav mus yuav txiv, pom ib tug hluas nraug tshiab ces nws nyiam nyiam thiab los yog tsis paub ua cas, ces nws txawm khiav mus yuav txiv lawm ces kuv kho kho siab kawg. Ces kuv txawm npaj siab tias kuv yuav mus yuav nws, ua li cas nws txawm tsiv mus yuav txiv lawm. Ces ua rau kuv nyob nyob tau ib ntus tom qab ces kuv thiaj xav tias cas tsis muaj ib tug hluas nkauj los mus ntxim kuv siab li. Kuv niam thiab kuv txiv los yog kuv cov muam, kuv yog lawv ib leeg tub los yog ib leeg nus xwb, es lawv yeej yog los mus ntsia ntseev kuv. Ces zaum no kuv ib siab mus yuav tus hluas nkauj nyiam nyiam kuv, yog kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg nyob rau nram lub zos nrad. Ces kuv thiaj txawm maj nroos rov qab caij tsheb tuaj mus yuav tau kuv tus hluas nkauj tus viv ncaus los yog phooj ywg lawv nyob ua ke kiag ntawm no los. Ces kuv xav tias ntshe kuv tus hluas nkauj twb mus ua lub neej zoo lawm, ces kuv thiaj li mus yuav kiag nws tus viv ncaus los yog phooj ywg ntawm no los. Kuv yeej yog hlub nws kawg kiag, kuv tej muam los yog kuv niam kuv txiv, lawv yeej yog tib tug nyab no xwb mas lawv hlub tshaj plaws yuav khaub ncaws tshiab tshiab rau hnav xwb. Ces thaum lub sij hawm wb twb los mus sib yuav es wb twb los mus muaj ob tug me nyuam tsis ntev tom qab, ua cas wb tuaj mus saib niam tais thiab yawm txiv rau nram lawv lub zos, es kuv niam hnov moo tias kuv tus qub hluas nkauj ntawm no, nws niam mus yuav nws tus txiv mas yeej yog tsis los mus pab nws los yog tsis hlub nws li. Es nkawd twb los mus muaj ib tug me nyuam yog ib tug me nyuam tub lawm, nkawd muaj me nyuam tsis tshua zoo. Mas kuv tus hluas nkauj mas noj hno ntxuag kua muag xwb, kho nws siab tshaj plaws li. Ntuj, thaum kuv coj kuv tus poj niam es wb tuaj mus saib niam tais yawm txiv rau nram kuv tus poj niam lawv lub zos, kuv tuaj mus hnov kuv tus qub hluas nkauj lub moo li no, sim neej no cas kuv tseem mob tshaj nws lawm. Kuv txoj kev hlub los yog kuv txoj kev nyiam nws, kuv txaus siab muab pub rau nws tag tiam no. Nws mob kuv nrog nws mob, nws chim kuv nrog nws chim, nws quaj kuv nrog nws quaj. Cas tiam no kuv yuav los mus plam ib tug neeg kuv hlub tshaj plaws tsis tau. Chim kuv dhau lawm, kuv cia ua ib siab txiav txim siab tuaj mus yuav kiag nws tus phooj ywg los yog tus muj ntawm no coj los mus ua neej, los mus hlub hlub kom muaj hnub nws los mus khuv xim kuv, kuv yeej kiag nws lub neej. Tab sis cas kuv los mus nrog nws mob luaj thiab. Ces kuv txawm rov qab thauj kuv tus poj niam wb los mus tsev. Wb twb los mus ua lub neej ntev tom qab no wb twb yog los mus muaj tsib tug me nyuam. Ntuj, kuv tus qub hluas nkauj ntawm no ces yeej yog raug tsim txom. Es ib tug me nyuam los dai tus me nyuam rau qab plab los tseem yog es ib khib taws rau saum lub nraub qaum. Kuv tus hluas nkauj ntawm no ces nws txawm los mus yuav txiv lub nroog loj peb nyob no mus rau sab tom ntej zog lawm. Tab sis muaj qee zaum yus caij tsheb mus ntsib ntawm tej kev ces yus yeej mus pom zoo li no xwb. Es ib khib tawm rau saum lub nraub qaum txawm dai tus me nyuam rau hauv xub ntiag. Tib tug me es twb tsis muaj ib daim tiab los mus hnav, hnav tej me tiab ntaug ntuag ntuag, hnav tej lub niag tsho mas ntsws ntsees. Pub pub mis rau me nyuam noj thiab ces kua mis los mus ntub ntub thiab mas tuaj pwm tag. Ntuj, mob kuv lub siab tshaj plaws, kuv mas hlub tshaj plaws. Kuv tsis paub hais tias tus neeg twb tsis muab txoj kev hlub los yog tsis xaiv yus, tsis khuv xim yus es cas kuv los mus hmov tshua hlub tag npaum no, yeej rub tsis tau sab tes los yog hais tsis tau lus rau. Ces thaum lub sij hawm kuv tus poj niam wb twb los mus ua neej tau ntev los mus muaj tsib tug me nyuam no, ces nkawd kuj tseem muaj ib tug li ntawd. Ces nws tus txiv yeej tsis pab nws li, ces nws tus txiv nkawd txawm los mus ua lub neej sib nrauj kiag. Kuv rov qab coj kuv tus poj niam tuaj mus saib niam tais yawm txiv rau nram lawv lub zos. Nws yeej yog ua lub kua muag teev yees los mus ntsia tsis taus kuv. Kuv los yeej tsis zoo mus hais ib lo lus rau nws li, vim yog kuv ntshai tsam kuv tus poj niam los mus ua phem thiab los mus chim siab rau kuv. Sim neej no nws ntsia kuv ntawm tej tog tsev es kuv nyob ntawm tej tog tsev tej lub sij hawm kuv tus poj niam tsis pom. Kuv mus nyob ntawm tej tog tsev ntsia saib puas pom nws tawm hauv lawv lub tsev tuaj, nws tawm tuaj mus ntsis plaub hau nram qab tsib taug. Kuv tig mus ntsia nws, nws ntsia kiag tuaj mus pom kuv, nws lub me kua muag mas teev yees poob dawb vog. Sim neej no kuv twb yuav luag mus so nws tej kua muag, tab sis kuv niam xav kiag ib ncig ntawd los niam tais yawm txiv lawv nyob rau hauv tsev, tsis zoo los mus ua li cas. Chim kuv lub siab tshaj plaws, kuv tus me qub hluas nkauj ntawm no nws puas paub hais tias kuv muab nws tshua tshaj plaws nyob rau tiam no. Kuv yeej los mus ua tsis tau li cas rau nws li. Es nws puas khuv xim kuv li kuv khuv xim nws? Es kuv zaj niag neej neeg chim chim kuv lub siab los yog kuv tus me qub hluas nkauj, koj hnov koj puas yuav nco txog kuv li kuv nco txog koj los txog niaj hnub niam no? Es ua lub neej laus tag, koj niam ua lub neej tsis zoo los nrog koj niam koj txiv nyob, ua ib tug poj nrauj puas kho koj siab, koj puas tseem tshua kuv? Kuv txoj kev hlub yav ntuj thaum ub, kuv muab los mus pub rau koj, kuv txaus siab muab rau koj tag tiam no, tab sis koj tsis pom, es kuv thiaj li los mus yuav kiag koj tus me viv ncaus los mus twm koj los yog koj tus phooj ywg ntawm no wb los mus ua lub neej. Wb niam los mus ua lub neej yeej koj lub neej zoo lawm, koj puas muaj qhov los mus mob siab thiab xav txog kuv lawm? Es kuv thiaj li muab kuv zaj neej neeg, kuv tshua tshua kuv tus qub hluas nkauj ntawm no coj los mus tham, tso rau saum huab saum cua los mus pub rau peb mloog thiab kho kho kuv siab kawg. Yus lub neej, yus yeej muaj kev txhawj tab sis yus tseem mus txhawj lwm tus lub neej tshaj yus lub lawm. Kuv tsis paub hais tias yog ua li cas. Yog li ntawd kuv kuj ua koj tsaug, tus txiv tsev, koj tseem sau koj zaj neej neeg ntawm no tuaj mus rau kuv tham los mus tso rau saum huab saum cua pub rau peb sawv daws mloog thiab. Txawm tias kuv hais qhov twg tsis yog los yog kuv hais qhov twg tsis zoo li koj lub siab nyiam koj lub siab xav hais tsis tag li ntawd los kuv kuj thov txim thiab. Yog li kuv kuj ua nej tsaug nej tseem los koom kuv mloog zaj neej neeg ntawm no los mus xaus li no thiab.